Naiste heaolu festival siin imelises Hattu mõisas on jätkuvalt käimas. Naised on saanud palju targemaks ja palju inspiratsiooni on kogutud erinevatel esinejatel. Üks naine, keda siin meeletult täna oodati, on minu kõrval Liis. Tere! Tervist! Liis, kes on elaventsüklopeedia ja teab kõike, mis puudutab naiste hormonaalsest tasakaalust. Ja minu arust see on ju väga selge. Naisel saab olla ainult siis hea. Tal on hea olu paigas siis, kui tema hormonaalne tasakaal on paigas. Ja üks teema, mida sina täna nagu tõeliselt raputasid ja ma nägin nende inimeste pidevalt kirjutavaid käsi ja seda emotsiooni, kuidas nad ahmisid seda infot, oli see, et aitab vakal hoidmisest sellel teemal nagu menopaus. Et sa ütlesid, et maailmas on toimumas menopausi revolutsioon. Mis see täpselt tähendab paari sõnaga? See tähendab, et viimasel ajal on tulnud päris palju selliseid põnevaid uusi teadusuuringuid ja just seda infot, mis puudutab menopausi ja perimenopausi aegseid muutuseid naise kehas. Ja kui me mõtleme üldse selle teadusrahastuse peale ka, siis on selgunud, et see viimasel ajal, et tegelikult enamus naistele kuluvatest ressurssidest on läinud ikkagi pigem rasestumise ja raseduse vältimise ja kõige selle teema käsitlemisele ja menopausi kui sellist, mida ju kogeb iga naine, kes nii vanaks elab, tegelikult väga palju uuritud ei ole ja see on pelgalt mingi 0,3% rahastust, mis jõuab siis nende teemade uurimiseni. Sa ütlesid täna väga karmi tõe, mis on täiesti nagu pani mind mõtlema on see, et tõepoolest nagu emaks ei ole kahjuks kõik naised loodud saama, aga menopausi litaka saavad kõik. Ja see on päris karm. Ja just kui oleme me elanud sellis maailmas, kus ongi normaalne, et sa ei ole enam viljakas, sa ei ole enam mitte keegi. Umbes siin lükatakse kuskile vaiba alla ja igista seal ja ole nagu piinlik, kui tunne ennast ebamugavalt ja kõik sinu liibide vajub ja sa oled juba vana naine, aga sina ütled, et see ei ole nii ja naised ei pea mitte kunagi nii elama. Et sul on olemas igasuguseid mõtteid ka toitainete puhul, kuidas siis ennast nagu turgutada. Võib-olla kiirelt need võib-olla kolm kõige esimest asja, mida naised, kes praegu meid siin kuulevad, võtaksid ette ja teeksid omale stoppi. Üks on see, et aitab, menopaus mind ei peata, mina olen naine, aga mis on see kolm asja, mis sa ütleksid naistele? Ma ütleksin punkt üks, kiudainerikka toidu söömine. Et kiudaine mõjutab hästi tugevalt meie hormonaalset tasakaalu ja kõik see, mis me teeme oma mikrofloora heaks, soolestikus oleva mikrofloora heaks, me tegelikult teeme ka oma hormonaalse tasakaalu heaks. Võib-olla teine märksõna on mõrud maitsed ja kõik see, mida ristõielised köögiviljad meie heaks saavad teha. Ja kolmas on siis probiootilised toidud, ehk siis hapendatud toidud. Et kui me juba nende kolme toidugrupiga panustaksime, siis me oleks juba hoopis paremas kohas. Aitäh sulle, Liis! Ja teate, Liisi saab tegelikult kutsuda enda juurde ja te saate kõik palju-palju targemaks. Uskuge mind, see info, mida see naine teab. Nii et aitäh sulle, naised! Meie aeg on käes. Täpselt samamoodi särada nagu 25. Vahet ei ole, mis see vanus on. Tehke asju õigesti, tehke oma muutused elus ja raputage maha see arvamus, et üks naine, kellel on menopaus, ei ole enam naine. Kuu peale need, kes nii mõtlevad. Aitäh sulle!